Selam arkadaşlar, ben Rehber Hocam. ÖSYM 2026'ya bir merkezi atama kılavuzu yayınlandı. Bu videomuzda da ön lisans atama sayılarından, kadrolarından bahsedeceğiz. Öncelikle arkadaşlar, tercihler ÖSYM ada işlemleri sisteminden yapılacaktır. Online tercih vardır. 30 tercih hakkınız bulunmaktadır. İstediğiniz gibi doldurabilirsiniz. Bu alımda mülakat yoktur. Mülakat sağlanır, yazılı veya sözlü sınav olmadan KPSS puan üstüne alımlar yapılacaktır. Yaş şartı bulunmamaktadır. İlk yorumda da ön lisans tercih kılavuzu yer almaktadır. Oradan kadroları detaylı inceleyebilirsiniz. Bu videomuzda en çok alım yapan 20 ön lisans bölümünün analizini yapacağız. 2026'ya bir merkez atamasına en çok alım yapan 20 bölümü inceleyeceğiz. Diğer bölümlerin alım sayıları ilk yorumda yer almaktadır. Oradan tıklayarak detayları öğrenebilirsiniz.